Tu vas regretter tous ces moments à t'accrocher comme ça. Comment regretter quand c'est moi qui décide que tout s'arrête là? Tu reverras plus de mecs comme moi. Toi tu m'as prise pour une copie du roi. Je t'avais prévenu, je ne reste pas. Je t'en prie, je ne te retiens Je pas. vais finir par me sauver.